Hola, soy Lizeth Vivianeras Machado, estudiante de la Universidad Nacional Abierta de Distancia, matriculada en la UDEIR de Mariquita, en la escuela de Cama, Bogotá. Les hablaré sobre los aspectos generales de la morfofisiología en la producción animal. Empezamos con la terminología anatómica. Esta es el estudio de las relaciones entre las diferentes partes del organismo para ubicar los órganos desde el exterior. La histología es la que estudia el esqueleto. Angiología, las que describe los órganos de la circulación sanguínea y linfática. Artrología es la que estudia las articulaciones y los ligamentos. Esplanogía, esta describe las vísceras como los sistemas respiratorios, digestivo, urinario, endocrino, entre otros. Neurología, la que estudia el sistema nervioso. Miología, la que estudia los músculos. Dermatología, la que estudia la piel. Esteología, la que estudia los órganos de los sentidos. Urogenital, estudia los órganos urinarios y los genitales, tanto femeninos como masculinos. Y digestiva, la que estudia los órganos del aparato digestivo. Los planos topográficos. Estos son una técnica adecuada para el manejo de las partes anatómicas y se encuentran ubicadas en una forma ubicadas y de una forma fácil para ubicarlas desde el exterior o en el espacio donde se encuentra el animal, ya sea para examinar sus estructuras externas o internas. El craneal o la cabeza es lo que está relacionado con ella y también se encuentran algunos órganos de los sentidos. La caudal es la cola o relacionada con ella, donde esta también sirve para que al animal le ayude o le dé la función de tener dirección o para propulsión cuando va a correr y tener equilibrio. Frontal divide el cuerpo en dos porciones anatómicas. Es el hueso más anterior de la cabeza o del cráneo y se relaciona con huesos adyacentes. Proximal es cerca de la raíz del miembro, algún órgano exterior del cuerpo que sea más cercano al centro del animal o del cuerpo del animal, como la rodilla, los codos, el pecho. Y medio sagital, este es un plano imaginario que corta de la cabeza a la cola para dividirlo en dos. Direcciones anatómicas. Estas ayudan a identificar posiciones relativas y direcciones dentro de una especie animal. Una técnica de diagnóstico por imagen o por un procedimiento quirúrgico. El dorsal es aquella que se ubica contraria al piso. Corresponde a toda la superficie encima del animal. El medial es todo lo que se ubica hacia dentro del animal. Craneal, lo que está hacia la cabeza o relativamente cerca de ella. El rostral, el que está ubicado hacia la nariz o cerca de ella. Quiere decir como los ojos, los cachetes. Y el caudal, el que se ubica en la cola o cerca de ella. Polanca, lomo y eso. Hablaremos sobre cuatro especies: bovinos, equinos, porcinos y ovinos. Y les hablaré sobre estas 10 extremidades. Está el anca, que es una de las dos partes traseras del animal cuadrúpedo. Es una parte superior del muslo que se une con la espalda y el muslo de las nalgas, o sea, en la parte trasera. Es una capa externa de grasa y es utilizada también para asados. Es de muy buena textura. La falda corresponde a la panza del animal y está situada debajo de los dos lomos, pero es muy estrecha en el cuadro trasero. Tiene una gran variedad de preparaciones. El costilla son elementos óseos que se relacionan entre las vértebras torácicas o el esternón. Integran la base de las paredes de la cavidad torácica. Tiene más hueso que carne y es utilizado para el caldo. El brazuelo representa la parte superior del brazo o pierna delantera. Es una carne magra, muy abundante en grasa y textura gelatinosa. La paleta se obtiene de desmechar los huesos del omóplato y el húmero y queda una pieza vistosa con distintos matices y sabores que da para hacer en variedad de preparaciones. El pecho, este está ubicado
en la parte delantera del animal y o parte frontal media. Es una textura ligeramente firme y fibrosa. No se usa mucho en gastronomía. El cuello es una región del cuerpo comprendida entre la cabeza y el tórax. Tiene una gran cantidad de nervios. Es más carne que hueso. El cuadril es parte baja externa del cuarto trasero. Es el mejor corte trasero. Es muy magra y tierna. El lomo, esta está en la parte inferior y central de la espalda. Tiene una carne tierna y jugosa y se utiliza para... La cola, eso es un extremo exterior del cuerpo de un animal, flexible y distinguible del torso. Es utilizado en este... los equinos, el lomo, esa es una parte, esto está ubicado en la parte inferior central de la espalda. Es muy apetecido. La cadera es una articulación donde se une el hueso del muslo, fémur, con el de la pelvis. Es una carne de buena calidad, aunque es un poco dura. El solomillo es pieza de la carne procedente de la parte lumbar, alojado entre las costillas inferiores y la columna vertebral. Es de alta calidad. La espaldilla se localiza entre el tercio delantero de la canal. Es buena para guiso. El brazuelo representa la parte superior del brazo o pierna delantera, una carne magra. La babilla se encuentra en la parte delantera, conocida como piernas, en la parte que está ubicada detrás de la rodilla, entre el muslo y la rótula. La falda esta corresponde a la panza del animal. Por sus porciones musculares es muy buena. La aguja está ubicada en la parte de la superficie delantera, es tierna y sabrosa, aunque es de mediana calidad. El pecho está ubicado en la parte delantera del animal, o sea, frontal media, tiene varios músculos y eso la hace ser apetecida. La tapa, localizada en la cara externa de la espaldilla o parte central de la paletilla, calificada de una excelente calidad. Porcinos, costillas. El costillar es elementos óseos que relacionan las vértebras torácicas con el esternón, integra la base de las paredes de la cavidad torácica. Es muy utilizada para asado. El famoso jamón, esta se encuentra en la parte trasera del animal y es una carne muy utilizada para embutidos. El cachete, este se encuentra en el rostro, en la parte baja de las sienes o de la sien y de los ojos. Es apreciada por su textura gelatinosa. La trompa está ubicado en la parte de la cabeza y se une con el vértice de la nariz y del labio superior para formar la trompa o llamada hocico y es utilizado para charcutería. La oreja está ubicada en la parte superior de la cabeza, se obtiene después de la extracción de la cabeza y separación del oído. Tiene un alto contenido de colágeno. El pecho, el pecho es ubicado en la parte delantera del animal, o sea, frontal media, y es muy apetecido. El lomo, está en la parte inferior y central de la espalda. Es muy buena para asar. El hombro, proviene de la zona cerca del lomo y contiene el hueso del hombro. Corte jugoso y tierno, ideal para desmechar. La papada está ubicada al lado inferior del cuello, debajo de la cara. Tiene alto contenido de grasa y es utilizado para cocinar.
Y la nuca está ubicado en la región posterior alta del cuello y es muy suave. Se permite acompañar de varias salsas. Ovinos. La grupa queda entre el lomo y la cola, lateralmente por las ancas. Es una carne catalogada de primera calidad. La pierna se encuentra entre la rodilla y la articulación del tobillo. Una carne tierna, jugosa y utilizada en filetes. La silla es una parte unida a la pierna superior, es la que une las dos piernas traseras, un corte apreciado ideal para hacer. El costillar, elementos óseos que relacionan las vértebras torácicas con el esternón, integran la base de las paredes de la cavidad torácica. El cuello es una región del cuerpo comprendida entre la cabeza y el tórax. Es una carne muy tierna. La falda eh, corresponde a la panza del animal y por sus porciones es muy rica y apetecible. La pezuña es una uña muy desarrollada que cubre los dedos de los animales y es aprovechada por su queratina. El pecho es ubicado en la parte delantera de la res o de cualquier animal. Es frontal media, tiene varios músculos y es buena para la piel. Esta se encuentra en el exterior, bien en el exterior del animal, que está debajo de la lana, y esta se obtiene después de que le quitamos la lana. Algunos lo utilizan con fines decorativos. Y la aguja está ubicada en la parte de la superficie delantera, es la más apreciada y jugosa para chuletas. Gracias. Les dejo las referencias bibliográficas donde encontré toda esta información para compartirlas con ustedes.